Nuummi coronavirusimik tunillatsissimasut amerlapput. Atuartullu coronartut paasineqaraangata klassimi atuaqataat angerlartinneqartarput. Maanilu ukaliusami atuartut klassit pingasut angerlarsimapput. Atuarfimmi pissutsit ulluni makkunani nalinginnaanngitsut atuarfiup pisortaa nassuiaavoq. Akunnittoqqajaangajavittarpugut kisianni klassit tamaasa inuttalernissaa pingaartipparput. Taanna inissippat taava iPad atorlugu aallartikkuni isumannarunnaassapput. Tassaniippugut. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aalisarneq pillugu ataatsimiititaliarsuup isumaliutissiissummik suliaqarnera kinguaattooqqasoq ullumi naammassillugu saqqummiunneqarpoq. Inerniliunneqartorlu ersarippoq. Nunatsinni inuussutissarsiutit pingaarnersaanni inuussutissarsiortut, tassa aalisartut, taakkualu pisassaat amerlavallaaqaat. Maanilu Naalakkersuisut tusagassiortunik katersortitsisarfiani innersuussutit saqqummiunneqarput. Aalisarnermut ataatsimiititaliarsuup kinguaarii tulliisa aalisarneq inuussutissarsiutigisinnaaniassammassuk sinerissap qanittuani aalisakkanut pisassiissutit ikilisinneqartariaqartut oqariartuutigaa. Ineriartorneq maannakkutut ingerlaannassappat aalisartut siunissami iluanaarutikinnerussasut ataatsimiititaliarsuup inerniliuppaa. Ataatsimiititaliarsuup sinerissap qanittuani umiatsiaararsorlutik aalisartut ukkatarineruai. Taakkulu amerlavallaarnerarlugit. Amerlavallaarnerat kisiat uparuanngilaat. Aammali uumasorsigut pisassatut siunnersuutaat malinneqartariaqartut isumaqarput. Ataatsimiititaliarsuaq naapertorlugu sinerissap qanittuani qaleralinniarneq aqutsiveqarfik 47-mi, tassa Qeqertarsuup Tunuaniit, Upernaviup aqutsiveqarfia ilanngullugu ullumikkutut ingerlaannartoqassappat 2026-mi ajalusuussaaq akilersinnaajunnaarluni. Tassani piujuaannartitsineq tunngavigalugu aamma aalisartoqanngimmat. Aamma nunatta kitaani sinerissap qanittuani saarullinniarneq ullumikkutut ingerlaannassappat 2029-mi ajalusoortussatut inerniliunneqarpoq. Tamanna uumasorsiuut innersuussutaannit amerlanerusunik pisassiisoqartarnerata kingunerigaa ataatsimiititaliarsuaq inerniliivoq. Aalisarneq pillugu ataatsimiititaliarsuup isumaliutissiissutini innersuussutinik imalik illoqarfinni arlalinni innuttaasunut ataatsimiititsinerni saqqummiutissagaa pilersaarutaavoq. Nuummilu katersortarfimmi unnummut saqqummiussileruttorput. Suleqaterput katersortarfimmi unnummut malinnaasoq Andreas Wille massakkut toqqaannartumik atuaqarfigissavarput. Andreas, innuttaasunut ataatsimiititsinermi maanna susoqarpa? Ataatsimiigiat tassa innuttaasut. Tassa massakkut takusinnaasassitut, tununni takusinnaavasi isaapput, tassa aallartikkumisaalertut tusaasinnaavakka. Tassa aalisarneq pillugu ataatsimiititaliarsuup isumaliutissiissutaa maanna siullermeertumik innuttaasunut saqqummiunneqalerpoq. Massakkullu tusaasinnaasakka malillugit tikilluaqqusineq pivoq. Suut isumaliutissiissummi innersuussutigineqarpat? Soorlu uani toqqaannalinnginnerni ilanngutassiami oqartutit, sinerissap qanittuani aalisartoqarpallaarnera taanna sakkortuumik uparuarneqarpoq. Ajalusoortoqarsinnaaneralu aamma ukiualunnguit qaangiuppata ajalusoortoqarsinnaanera aarlerisaarutigineqarluni. Tassani assersuutigalugu sinerissap qanittuani qaleralinniarneq. Soorlu massakkut paggaffiulluni ingerlavoq, tassa imannak paasillugu pisassat aalajangersimasut nungunnissaasa tungaanut aalisartunik aalisarneqartarput. Tamannalu piujuaannartitsinermik tunngaveqanngitsoq arlaleriarluta tusartareerparput, tamannalu ilisimatuussutsikkut aamma tamanna nalilerneqartarluni. Kisianni nunatta avammut tunisai, annissai, aningaasarsiornikkut 95 procentii aalisarnerminngaanneerput. Taavalu nunarsuarmi pisisartut niuerfiillu aalisakkat piujuaannartitsinermik aallaavilimmik piniarneqartut taakkua perusunnerummatigit aamma perusunneruaat aamma. Tassa ataatsimiititaliarsuup taamaattumik innersuussutigivaa aalisartut ataasiakkaat pisassanik niuerutigisinnaasaminnik tunineqartalernissaat, tassa imannak paasillugu massakkutut paggakkunnaarlutik kisianni aalisartut ataasiakkaarlutik tamarmik immikkut pisassaqalernissaat. Tamannali sinerissap qanittuani aalisartut piniartullu kattuffiata, tassa aamma ataatsimiititaliarsuarmi ilaasortaatitaqartup SQAPK akuerisimanngilaa, kisianni amerlanerussutillit tamanna siunnersuutigivaat. Aap. Sinerissap qanittuani qaleralinnut akitsuut pillugu qanoq inerniliisimappat? Tassa isiginnaartartut tusarnaartartullu nalunngilaat ulluni kingullerni taanna qaleralinnut akitsuut KNR-minngaanniit sammisaqattaarparput, taavalu aningaasaqarnermut naalakkersuisoq aammalu aalisarnermut naalakkersuisoq, taakkua qaleralinnut akitsuutip peerneqarnissaa isummerfiginerusunngilaat ataatsimiititaliarsuup isumaliutissiissutaa takoqqaartinnagu. Ullumi saqqummiimmata tusagassiortunut ukua aalisarnermut ataatsimiititaliarsuarmi ilaasortat taanna apeqqutigineqarpoq qaleralinnut akitsuut qanoq pineqassanersoq. Taava ataatsimiititaliarsuarmi siulittaasup tulliata oqaatigivaa namminneq aalajangiisussaanatik, politikerit aalajangiisussaasut, kisianni taanna qaleralinnut akitsuut nunatta karsianut ukiumut 16 millioninik iluanaarutigineqartartoq, nunatta aningaasaqarneranut pingaaruteqartoq. Taamaattumik aalisartut sinerissap qanittuani qaleralinniartut tusarluarpallaarsimanavianngillat, kisiannili piissanersoq piissannginnersorluunniit taanna Inatsisartut Naalakkersuisullu niaqorluutigisinnaanngorpaat. Andreas, paasissutissiininnut qujanaq. Isumaliutissiissut Maniitsumi innuttaasunut katersortarfimmi septembarip 24-anni nalunaaqutaq ataatsimiit saqqummiunneqarumaarpoq. Ilulissanilu innuttaasunut illorsuup Sermermiut inersuaani arfininngorpat septembarip 25-anni nalunaaqutaq ataatsimiit saqqummiunneqassalluni. Inatsisartut ataatsimiititaliarsuup isumaliutissiissummik suliaqarnissaa qulakkeerniarlugu 2019-imit ukioq mannamut 6 millionit koruuninik aningaasalerpaat. Nuna tamakkerlugu ullup ataatsip ingerlanerani inuit coronavirusimut misissortittut 800-usunit 13-it tunillatsissimasut nutaat paasineqarput. Taakku tamarmik Nuummiipput. Qeqqata Kommuniani aamma Kommuneqarfik Sermersuumi coronavirusimik maanna tunillatsissimasoqarput. Qeqqata Kommuniani arfineq-pingasut, Kommuneqarfik Sermersuumi 135. Kommunit sinneri tunillatsissimasoqanngillat. Nuummiit Kangerlussuarmut GL 502-mut septembarip ulluisa 20-ani nalunaaqutaq 7.45 ilaasimasoq coronavirusertoq paasineqarpoq. Angalaqataali amerlanerit nunatsinniit aallareersimasut naatsorsuutigineqarpoq. Nunatsinniittulli misissortinnissaat kaammattuutigineqarpoq. Nuummi coronavirusi sukkasuumik tuniluuppoq. Tuniluunneq meeqqanit aamma ingerlaarmat ullormut misissortikkiartortartut meerartallit amerlapput. Ukiarluni silanillertimmat misissuisarfiup nuunneqarsinnaanera misissussagitsik peqqissutsimut naalakkersuisoq oqarpoq. Nunatsinni coronavirusimik tunillatsissimasut katillugit maanna 143-upput, taakkunannga 135 Nuummiipput. Nuummi tuniluunneq sukkasuumik ingerlagaluartoq killilersuutinik sukaterisoqassanngitsoq peqqissutsimut naalakkersuisoq ilisimatitsivoq. Tunillaasuuttoqarnerani misissortikkiartortartut aamma amerlipput. Ukiarmallu misissuisarfik allamut nuunneqarnissaa misissorneqassasoq peqqissutsimut naalakkersuisoq oqarpoq. Misissuisarfik allamut nuunneqarsinnaanersoq misissorparput, taamaaliortariaqarpugut silataani inuit utaqqisarunnaaqqullugit, nuussinnaalerpat nalunaarutigiumaarparput, naalakkersuisoq oqarpoq. Nuummi coronavirusimik tunillatsissimasut amerlapput. Illoqarfimmilu atuarfinni klassit ilaat paaqqinnittarfiit atuareernerullu kingorna ornittakkat ilaat matoqqapput. Nuummi coronavirusi tuniluutipiloornerata nalaani illoqarfimmi atuarfiit ilaanni ukaliusami klassit ilaanni atuartut ullaaq manna angerlartinneqarput. Atuarfimmi klassit ilaat angerlartinneqarneri atuarfimmiit qanoq suleriuseqarnersut paasiniarparput. Nuummi atuarfiit ilaanni maani atuaqatigiiaat ilaat ulluni makkunani angerlarsimaannartariaqarput. Atuartummi ilaat coronavirusimik tunillatsissimavoq. Kommuneqarfik Sermersuumi atuarfiit sisamaasuni klassit arlaqartut angerlartinneqarput. Maani atuartut klassit pingasut angerlarsimapput. Ullaaq arfineq-marlunut tanneq qulingiluanngulersoq sianerfigitippunga taava paasitinneqarlunga klassimi ataatsimik aamma meeraqartut tunillatsissimasumik. Taava taanna tunngavigalugu atuarfimmukajaarpunga, viiseralu marluulluta taava angajoqqaat tamaasa sianerfigivagut. Meeqqamut tassunga atuaqataasup angajoqqaavi tamaasa sianerfigivagut. Atuarfimmi pissutsit ulluni makkunani nalinginnaanngitsut atuarfiup pisortaa nassuiaavoq. Ingerlavugut, ajunngilagut. Ullaap tungaani ilaatigut ilinniartitsisunut naleqqiullugit ilaatigut akunnattuulaarsinnaasarpugut ila ilinniartitsisorpassuit aamma testertittussaammata. Akunnattoqqajaangajavittarpugut kisianni klassit tamaasa inuttalernissaat pingaartipparput. Taanna inissippat taava iPadsi atorlugu aallartikkuni isumannarunnaassappat. Tassaniippugut. Meeraq ataaseq coronavirusimik tunillatsippat atuaqatigiit ilinniartitsisuilu ilanngullugit angerlartinneqartarput. Taannaannaanngilarli ilaqutaasummi aamma eqqorneqartarput. Qatanngutigiit arlaqartaramik angajoqqaat naalagaangamik. Taakkua ilaatigut aalajangertarpaat meerartatik tamaasa angerlarsimatikkallarniarlugit. Uagut taanna akuleruffigisinnaanngilarput. Taava taamaatsillugit meeqqat arlaqalersinnaasaramik atuanngitsut. Taannartaa uagut assut eqqumaffiginiarsarsuaratsigu atuartinneqarnissaa pingaartillugu. Meeqqat angerlarsimasariaqalersillugit iPad atorluarneratigut atuartitsinissaq atuarfimmiit piareersimaffigaat. Uagut atuarfimmi aqutsisutut isumagisussaavarput aamma meeqqat atuartinneqarnissaat. Angerlarsimagaluarlutik atuartinneqartutut ingerlanneqarnissaat. Coronavirusip illoqarfimmi tuniluunerani atuartitsineq eqqarsaatigalugu naleqqussartariaqartarlutik Karno Lynge nassuiaavoq. Tassami corona ilaa akunnitsinniippoq, inooqatigilernikuuarput ilaa, ingerlaqatigivarput, taava sukkulluunniit piareersimavugut, atuarfimmi piareersimasussaavugut, coronartoqartillugu aamma meeqqat puigorneqannginnissaat ilaa, atuartinneqarnermikkut ingerlanneqarnissaa pingaartittussaavarput. Nunatsinni aningaasarsiorluartoqarpoq sulisullu amerlallutik. Siunissarli ungasinneq isigalugu unammilligassat iliuuseqarfigineqartariaqarput. Aningaasaqarnermut Siunnersuisoqatigiit nalunaarusiaminni ippassaq pingasunngormat saqqummiisut taama allapput. Ilinniartitaanermi pitsanngorsaasoqartariaqartoq Siunnersuisoqatigiit ukioq manna oqaatigeqqippaat. Inuusunnerillu ilinniagaqarpata nunatta karsia qanoq isertitaqartigissanersoq Siunnersuisoqatigiit maanna naatsorsorsimavaat. Nunatsinni aningaasarsiorneq suli siuariartortoq Aningaasaqarnermut Siunnersuisoqatigiit ippassaq saqqummiussigamik taama naliliipput. Ilinniartitaanermilu unammilligassaqartoq aammaarlutik saqqummiuppaat. Aningaasaqarnermut Siunnersuisoqatigiit pingaarluinnartutut isigalugu ukiut tamaasa nalunaarusiornerminni tikkuartortarpaat. Imaattoq ilinniarsimassuseq nunatsinni qaffassarneqartuartariaqartoq. Makkunanilu maanna sanaartorfiusorujussuarni ukulu mittarfiliortiternerit siuariartorfiusut annerit ilaanniipput. Aningaasarsiornermi siorna 1 procentimik siuariartoq nalunaarusiami taakkartorneqarpoq. Soorlu aamma sulisut amerlapput aningaasarpassuarnillu atuimmata pisiniarfissuit annerit pingasut kaaviiaartitaat 7,8 procentinik qaffariarput. Piffissarlu ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu suli unammilligassaqarpoq. Minnerunngitsumik sulisussarsiornermi sulisut amerligaluarlutik sulisussaaleqisut suli amerlapput. Aalisarnermi pisortanilu aaqqissuusseqqinnikkut taakkunani sulisut allani atorfissaqartitsinerusuni soorlu sanaartornermi sulilersinnaasut Aningaasaqarnermut Siunnersuisoqatigiit taama allapput. Taamaattumik inuusuttut ilinniagaqarpata nunatta karsianut ukiumut qanoq isertitsissutaatigissanersoq takkutikkumallugu siunnersuisoqatigiit maanna naatsorsorsimavaat. Inummi ataaseq pisortanit ikiorsiissuteqarunnaarpat nunatta karsianut aningaasatigut malinniutissaaq. Inuusuttut 18-iniit 21 tungaanut ukiullit 100 ilinniakkamik naammassinnippata tassanilu pineqarluni soorlu ukiut pingasut missaanni sivisussusilimmik ilinniakkamik assassortuusinnaapput imaluunniit allatigut kiffartuussinermut suliaqartuusinnaapput nunatta karsianut 140.000 missaanni isertitaqaataasinnaasut taamatut imaat ikaarsaartoqarpat ilinniarsimanermut. Ilinniarfiit tamaasa matumani eqqarsaatigisimagitsik taassuma erseqqissaatigaa. Nunatsinni sulisinnaasut tamarluinnaasa amigaatigigatsigit atorfissaqartillugillu, taamaammat ila ilinniarsimanerit sorlerpiaat tikkuartorneqanngillat, kisianni tamakkiisumik isiginninneruvoq ilinniarsimassuseq qaffannerusariaqartoq nunatsinni. Soorlu oqartut inuit 100-usimappata. Qaqortumi oqaluffiit marluusut aappaa una Annaassisup oqaluffia nutarterneqarluni naammassiartuaalerpoq. Oqaluffik angivallaanngitsoq naalagiarfigalugu immikkuullarissuusoq Qaqortup palaseqarfiani ukiuni 28-ni organistiusoq oqarpoq. Oqaluffiup nutarterneqarnera qalipanneqarneralu suli naammassivinneqanngikkaluartut arfininngorpat naalagiarfigineqassaaq. Organistip Jens Adolfsenip Annaassisup oqaluffiani pattattuusaqqilernissaminut pattagiaq pissusissamisoornersoq misilittarpaa. Nuannersukuluuvoq maaniiqqaalaarama tassa askulerneq nuannarsarpoq. Ilagiit ilaasa kuisitsissagaangamik, katissagaangamik, ilisisoqassagaangallu oqaluffimmi tassaniinissartik ilaatigut immikkut qinnuteqaatigisaraat Kujataata Provsteqarfiani upernaaq provstitut ivertinneqartoq oqarpoq. Kissaatigigaangassuk maani kuisitsisoqarnissaa taavalu katittoqarnissaa ilisisoqarnissaalu tassa maani ingerlanneqartarpoq taakku. Oqaluffiup silataa nutarterneqarluni suli naammassivissimanngilaq. Qalipanneqareersimavoq sulilu siarni sanningasorlu ikkuteqqitassaq ikkunneqarsimanngillat. Oqaluffiup angivallaannginnera oqaluffiup immikkuullarissutigigai organistip provstillu isumaqatigiissutigaat. Pingaartumik juullisiaqqaarama. Taamani Qaqortoq. Tassami iniminut naleqqiullugu mikigami. Taamaangajaanngikkaanni inissarittaarama erniinnarakkit. Angisoorujussuunnginnami ila inuit imminnut qanillutik. Maani isersimasinnaaneri tassa taanna alutornaqutigivaa uannut. Oqaluffik 1832-mili sananeqarsimasoq arlaleriaqaluni nutarterneqartarpoq. Illoqarfiup qeqqaniinnera iluanilu assit qalipakkat Kujataata Provsteqarfiani provstiusup maluginiarsimanerarpai. Tassa alutornaqutigivaa aamma illoqarfimmi qanittuugami. Illoqarfiup qeqqata missaani inissisimagami taavalu aamma assiliarpassuaqarluni alutornartorsuarnik. Qaqortormiut Annaassisup oqaluffiani oktobarip qaammataani aamma naalagiartassapput. Taava aamma massakkut pilersaarutaavoq oktobarip qaammat maani naalagiarneq ingerlassaaq. Tassa pissutigalugu Gertrud Rask oqaluffia massakkut suliarigami sianersuit suliarigamik. Kujataata provstiata uani oqaluuseqqinnissani qilanaarinerarpaa. Tassa kuisitsinerit katititsinerit ingerlatereerpakka maani. Alutornaqaaq aamma altaria portulaarnerugami alutornaqutigivaa. Kisianni sissuernalaarluni pangallattuunnginnissamut. Oqaluffilli allanngutsaaliugaammat igalaat uku ilaat aamma allanngorteqqinneqalaartussaassapput. Pisseqqaminunnguaq inisseqqissoq. Eriagisaamik taanna tupinnanngilaq. Oqaluffimmi takoriikkassinni arfininngorpat ilisisoqarlunilu kuisitsisoqartussaavoq. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassissutigerusutagut, eqqaamallugu nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarneqarsinnaammata imaluunniit Qanoruumi Radioavisimilu aallakaateriikkat nittartakkatsinni aamma aaneqarsinnaammata, unnussiorluarisi.